Oras ti radyo ti radpas. Kintepen channel 13 addan 3 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Ita malam ti Huwebes, petsa 14 ti mabilang iti bulan ti Mayo taon 2026. Kasi ti sigod papagayam nila. Magtadwa tayo ti Master Control na Enjeruel Laranang kastamutin ti TV side TV Channel 13 John Marie Habab. Mamay manin nagpalay lang kinagampayag iti lawang at angatang asamanglad iti malaydayaw apagtengan nyo. Babaon iti daytoy a programa na paulwan sa umiwingayog kinandani iti Lukandia. At iag-survey wilwagpay kara kayo Manong Lito, Alcantara, iso ti sidadan na Mang Kevin, kin Mang Pasangbay kara sinurat yu, abon nagtirandani yu, na kay palaunan, ti mensahe kara ti patigyo iti biyag. Kin kastamot tin lagi papagayam yu nga nayat, at umartarabay ti daytoy a programa. Mabalin mo ti dalin yu, Dagita kuminyo ti live Facebook, ti TV Radio ti Radpas, babaon iti programa sa miwingayog, pindandanil ti Lukandia. Kita tingarod muna sunata, amay luknoy karakay amin apada-pada. Kalalami isa Sabsabo Akababang luwan Buhasin Ipuluy muman Dito'y puso Barukong ko Mabang aran Tu agtatamdag ka
Dan siyam na minutos kalpasan ti oras nga lasais. Kung sakbay na papagayam ng tagibasa ti bunig ti Dandaniw, hasta mo tin nagito kuminyo ti live Facebook ti DCTP, kit kablawan tayo muna rin ti papagayam tayo nga hayat at tumartarabay di ta Western Pangasinan. Hasta mo ti probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, ken Ilocos Ora, kang runani ti siyudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Radpas. Ken tumabutan ti daytoy a signal ti programa sa miwingayog, ken Dandaniw ti Lucanja. Dagita interesado mga irwar ti installment na motorsiklo, at to yung ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Candon Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ora, ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1 ng Gana, Region 5. Idjaya na kada kayo tinaparta ka proseso ken di kalidad, branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa ito ray nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makairwar ti kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Nundat ang mamuyo kayat na tagka-motor kuyugin nyo lang, umay to opisina ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, tadati agur oray 1,000 pesos sa gunguna, titunggal at makuyog na customer. Nundat sa lutsudyo tumawag ti dayto yung cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti Via Messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo. Karagiti na dakama ta branch office ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanon, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, winoy bagayo ng ugyo ti radyo ti Radpas, karagiti madanunan nyo kakapintas kinaisum, ababalasang to opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, tapnuin sigida maalay umutlang di 1,000 pesos no makairwar ti motorsiklo ti customer. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration kit requirements, 2 valid ID ken may salang ako may kara. Don Philip Marketing tagur oray kada kayo. Dagiti mo't nakabaylon ti motorsiklo da, inkayalanan dagiti original RCR ti motoryo, to opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo talaga saan pa yan nakaala. Iti plaka ti motorsiklo na inkayalanin nun iklem sa jay, opisina ti LTO District, Candon City. Itugot yun lang dagitay. Original RCR ti motoryo, agraman valid ID. Kikunan Alfonso Rayray, good evening Idol Lito, Great Command ni Brianna, Brelia ni Alisa, Abigail Castamot, kini Robbie Ekala, Dita Sinait, Barangay Duyayat, from Al Rayray, kin Manueva Santa, thanks and God bless. Nagkapuray ta kinipagayam, Alfonso Rayray. Itaglawan tayo ro na pagayam, Mian Kayabyab, Camille Gacoskos, Reynalyn Garcia, Roma Mitoquero, Rosalyn Garriga, ni Reyna Keolebara, kini Marnie Kabagbag, ti Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo tinggara pagayam, Brinante Asuncion, Soren Bumatay, Kelvin Tolentino, Ryan Carbulataw, Robic Cabanilla ni Ilami Ayunayon,
Marisol Akoy Bagani, Arji Javier, Madel Tibanis, Kinesiaras, Enricanya, the Honda Elite Motorbike Sales Corporation, Kendon Philip Marketing Corporation, the San Jose Narbacan, Ilocosora. Kastamutin Maylina Villa, Robert Trigunay, the Tracy Ama Motor Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni John Davis Bergonya, Santa Maria, ni Jen Aquino, Susan Ramos Aquino, Lebor Pinto, Waway Gallardo, si Don Philip Marketing Corporation, Bantay Branch, Bantay, Ilocosora. Pastam kin Jessalyn Tucson, Rika Tobadlos, Crystal Soren, Serna, Jerome Kayabyab, the Honda Elite Motorbike Sales Corporation, Santa Cruz, Santo Domingo, Ilocosora. Hasta pa'y Pagayam, Rolando Gamoso and family, Tibagar, Candon City, ni Roger Rodriguez and family, si San Isidro, Candon City. Kablaon tayo pa'y Mr. Mrs. Ray Jodelin Romero, Joanna Romero, Jau Romero, T62, Dino Marcandas, Rubio Galimuyo, Dilcosora. Kastamutin Pagayam, Anita Labayog, Jane Wanda, Simon Garciaga, Bigbiga Sudipen Laonyan. Kita tingarot ti pambalagip manipod master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City.
At dan sa 10 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kikablawan tayo roda pagayam ang kuya ti Lantag Santa Cruz Ilocosara. Agnes Obrero ti Talub Bantay Ilocosara, ni Linda Ontaril si Ontara, ti Ariwas Bani Pangasinan. Kastamutin karapagayam Alex Manaug in family ti Sapang Galimuyo di Ilocosara, ni Pastor Lano in family ti Rubio Galimuyo di Ilocosara, ni Rebecca Dagse in family ti Kalungbuyan Galimuyo Ilocosara. Kablawan tayo pa na pagayam Artemio Kabangkala, Irenio Kabangkala, Hilario Kabangkala, Sito Barcheta, ken Constantino Dolormente, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Hasta mutin karapagayam Melba Rosario, Imelda Valdez, ti Barangay Patpata, siken Candon City, ken Camel Kasatan, ti Paypayad, Candon City. Ablawan tayo pa na pagayam Bill Magani Gabwatin family, ti Pariok First Candon City, ni Edna Galon in family, ti Pariok Second Candon City, kini Daniel Galcon, ti Kalawan, Candon City. Kablawan tayo pa ni Vilma Sullivan in family, ni John Sullivan in family ti Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosara. Astamot ni Edna Tolentino, ti Silag, Santa Maria, Ilocosara. Erlinda Inurelia, ti Arnap, Salcedo, Ilocosara. Princess Bulburo, ti Caburaw, Santiago, Ilocosara. Ken Venus Montilla, Tubidan, ti La Trinidad, Benguet. Kastamutin karapagayam Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista in family, Epe Bautista in family ti Barangay Barrientos, Luna, La Union. Ablawan tayo mo ni Jericho Lucero, ti Quireno Tagudin, Ilocosara, kinimina Islade, Tararampang, Balawan, La Union. Ablawan tayo pa no Norme Batingan, Mian Batingan, Rio Batingan, ni Gretchen Lia Batingan, ti Barangay Di Guzman, Mabini, Pangasinan, ken kastamutin kinipagayam Merlinoma in family, ti Samang Norte, Bulinaw, Pangasinan. Ablawan tayo mo ni Renato Tingorden, Brenda Tabor, Selen Rivera, Tortiga, Baknutan, La Union. Ablawan tayo pa ni Duna Abungan, di si Mayorbo, si Maika Maymay, Rosel Largo Aslitumbaga, Kenny Maricel Abungan, ti Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Kastamutin kinipagayam Batot Las Igan Dawasin, Jaime Francia, Romel Francia, Jefferson Inorelia, Doming Inorelia, Luis Garnad, Mr. and Mrs. Clifford Eileen Garnad, ti Concepcion Gregorio del Pilar, Ilocosara. Hasta pa'y karapagayam Roelio de la Cruz in family, Titinan, Santa Maria, Ilocosara. Arnold Doeling in family, Tidasay, Narbacan, Ilocosara. Espirito Salvador in family, Ticabarwan, Santa Maria, Ilocosara. Kenny Florencio Soliva in family, Tapato, San Esteban, Ilocosara. Hasta pa'y karapagayam Glenn Beras in family, Tibang Bangar Burgos, Ilocosara. Alci Anchita in family, Tibanglayan, Narbacan, Ilocosara. Anthony Dueling in family, Tabor, Narbacan, Ilocosara. Kenisani Calderon Montero,
in family kinarayan narbakan ni Lukosara. Hablawan tayo mo eda Mr. Mrs. Edwin Eleanor Quaresma Alcantara in family Tinalasin Santiago, Ilocosara. Hablawan tayo pa eda pagayam Rita Puro ti Kabugaw, Ilocosara. Wendel Rita ti Magsingal, Ilocosara. Edgar Marquez ti Bukay Abra. Abi Kitasol, Joshua Kitasol ti Kawayan, Ilocosara. Astamutin kanapagayam Daniel Abalos, Rolando Abalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Subain ti Langkwa, San Emilio, Ilocosara. Kenny Kirby Villaros ti Barangay Matubwi, San Emilio, Ilocosara. Mablawan tayo mo ti pagayam Fridalin Nortisa ti Nagtutuan Gataran, Cagayan. Marlo Nagbayani Rodrigo ti Kulaw, Claveria, Cagayan. Kingastamutin na pagayam Nestor Sumawi, Josie Galindo, Edwin Tolentino, ti Dinaratan Salcedo, Ilocosara. Astapay kinidolo Mananiw ti Radyo Kalugaran, Claveria, Cagayan ni Lovely Angel Remoquen. Hasta ti Rosel Agkawili ti Kulaw, Claveria, Cagayan. Nininita Libab Kanyinte ti Binavista, Claveria, Cagayan. Kitag tingarot ti Daniw, ngintay basa nga naggapo, kini pagayam Mila Gapi ni Labrador, Pangasinan. Nung dahil ito kitadal sa Jepagilian, Tins Grace. Ti Daniw na Paulwan, Sika. Dagi tululwak, saan na mauma nga garibasay. Di nakayat nga daywan niliday. Di panagsagsagabak, saan na maungpot. Tatunggal malagip ka, agdara tuy pusok. Tilagip ko isut mangguras kanyak. Jakon makarga, cross kin abagam. Tolbog ti banatabat, saan kun na masapulan. Karkaradapag kalbaryo ngayon daw. Ag pipiapi ka, kinaragsak kalubong. Imbatinak nga grigriga tanakakulong. Jak may suro ti bagit, ngawan ka makitak. Sa siksikat ng isaldak, kay kaysuna abiyag. Numabalin lakuma, umayakon ditadin na. Tapno bangunta, tinatwang harapap. Kitagdanggay tamanin, ngagkanta. Ikantata, tisiksika, a kansyon, dagiti puso ta. When tapno, may balikas mo, asyak tayayatem. Kitsong batak, itisika, tungpal tanam. Suraita ti Daniw na Paulwan Sika. Anagapo kin Mila Gapi, ti Labrador, Pangasinan. Daytoy kada sa Jay Atens Grace. Kitag tingarod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniw na. Anian asam ikikita ken isem mo. Kas malatay bituan amang lawak to'y lobong ko.
asyak, di kayat mo apagkaraywan. Maulbot mo kadi, ni ayak katak nengan. Ni ayatan ang tetbiyak, ken kinaragsak, kanwayan at inulod at tuma. Kinaimnas, narigat at alken, kauna sintiren, tapnon di aglet daang, nudumteng ti panawen. Sintirek di ko na, lusikat mapatalkan. Niyarit ko pa yen, di adong nga mapalasang. Ginakaskas di asyak, di kayat mo apagkaraywan. Maulbot mo kadi, ni ayat katak nengan. Ni ayatan ang tetbiyak, ken kinaragsak, kanwayan at inulod at tuma. Kinaimnas, narigat at alken, kauna sintiren, tapnon di aglet daang, nudumteng ti panawen. Ni ayatan ang tetbiyak, ken kinaragsak, kanwayan at inulod at tuma. Kinaimnas, narigat at alken, kauna sintiren, tapnon di aglet daang, nudumteng ti panawen. Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
maragsakan na datoy tata, makakaduak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naalada dati GIP program.
Adda pa isang apulgot siyam na minutos, pasangwanan ti oras nga alas 7. Kitablawan tayo na pagayam, Lorde Poselero ni Marlita Gamata, ti Barangay Lintik, Banayuyo, Ilocosoro. Kastamot kin Robert Badilla, Randy Badilla, ti Barangay Ligaspi, Galimuyo, Ilocosoro. Kablawan tayo pa ni Elvis Ulanyo, Joy Ulanyo ti San Pedro, Candon City, ni Glory Baying Ibia ti Santa Maria, Ilocosora, kini Mansell Sevillano, Takadina ti Namruangan, Kabugaw, Ilocosora. Kablawan tayo mo na pagayam, Lito Turalba in family, Leo Turalba in family ti Barangay, Kalumbaya, Galimuyo, Ilocosora. Kendivina Rosendo in family, ti Barangay Kalimugtong, Galimuyod, Ilocosoro. Kablawan tayo pa ni Perlita Mika Ironilla, ti Dita Mansano, ti Barangay Kaliwake, Salcedo, Ilocosoro. Ni Ana Kasim, ti Butubot, Balawan, La Union. Salibaging, ti Talimpugo, Balawan, La Union. Marta Sabado, Cassandra Antonio Cruz, Ginaburan, Balawan, La Union. Ingkastamutin kanapagayam, Warlita Pascua Cortes, ti Kalangkuasan, Salcedo, Ilocosora, ni John Rogoro, ti Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosora, kini Marisa Rubia, ti Kalitong, Burgos, Ilocosora. Kablawan tayo mo na pagayam, Terry Alcantara in family, Marilyn Pitarkin family, De la Alcantara in family, Los Alcantara in family, Ismail Gaboy in family, kini Mr. in Miss Robin Norma Valdez in family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Ablawan tayo po ay ni pagayam, Albert Rapada, offering Requipo, Mr. and Mrs. Bullion Organaban in family, ti Barangay Patpata Sikin, Candon City. Kastamot ti Lorna Bumaksa, ti Poblacion Villavisosa, Abra, ti Carmila Bilandris, ti Piligan Nabra, Analia Asuncion, ti Bangadabra, Lorena Divina, ti Balasiwan, Santa Maria, Ilocosora, kini Miriam Braceros, ti Pakang Santa Maria, Ilocosora. Hasta pa'y karapagayam, Arnil Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia, ti Barangay Sabuanan, Santa Lucia, Ilocosora. Ablawan tayo mo na pagayam, Wilson Calindas, Ma Pilipinas, ni Gary Gallardo, Crisanta Villacarta, Mili Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili, Galotin family, ti Barangay Bagani, Gabora, Candon City. Ablawan tayo pa na pagayam, Fatima Valdez, Eben Valdez, Mirly Valdez, Ruel Camal, Ricardo Sabado, ti Corroy, Santol, La Union. Astam Kenseria Tubia, Charlotte Aglusolo, Soliver Kodjama, tin family, ti Makawayan, Burgos, Ilocosora. Ablawan tayo mo na Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, ti Barangay Kapang Pilar Abra, ni Gato Reyes, ti Tukipa, Luba Abra, Madeline Monses, ti Tamak Villavisosa Abra. Hasta pa'y karapagayam, Melchor Dunya, Paulino Dunya, Erwin Dunya, Joseph Burita, ti Barangay Buter, Santa Maria, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Ebi ni Canora, Eduardo ni Canor, ti Patar Agno, Pangasinan. Kengkastamo ti Lailani Rivera, ti Barangay Barlo, Millsite, Mabini, Pangasinan. Ablawan tayo pa na Mr. and Mrs. Frederick Maricel Cumbas in family, Pilimar Cumbas, Priscil Bilino Cumbas, Candida Cumbas, si Barangay Gayaman, Luba, Abra.
Kablawan tayo mo da Mr. Mrs. Danilo Lose Galleso and family, Mr. Miss Dennis Wilma Alcaide and family, Mr. Mrs. Raymond Doliente and family, Dominado Alcantara Jr. and family, Meliniego and family, Sopilo Balvin and family, Berelio Balvin and family, Lito Balvin, Dennis Aguilara, Benedicto Kodjamat Jr. and family, Ruben Kodjamat and family, di Barangay Alangigan Sikin, Candon City. Ablawan tayo pa ni Susan Galutan, di Barangay Bagani Campo, Candon City, ni Ninaw City Barangay Katirman, Candon City, ni Eric Saldua, di Barangay Kamaraw, Narbacan, Ilocosara, Kinilari Akisay, di Barangay Ambulugan, Narbacan, Ilocosara. Kablawan tayo ni Pagayam, Victor Abaya, ti Bangar at ti Barangay Kamangan, Santa Cruz, Ilocosara, Dayan Cortado, ti Kalawan, Candon City, Ria Palya, ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocosara. King kastamutin ka na Pagayam, Mr. and Mrs. Bene Violeta Alcantara and family, Daan sa San Esteban, Ilocosara, Ginalin Mina, ti Barangay Pagpapuraw, Burgos, Ilocosara. Ablawan tayo mo ni Dennis Madriaga, ti Bangga Dabra, Augusto Mico Elurina, ti Suyo, Ilocosara, kini Angel Arsina, ti Abur, Narbacan, Ilocosara. Kita tingarot ti Daniel ng tayo basa, Daniel na paulwan, sa anin na siyak, managapo king Victoria Ligay, king New Era, Batak, Ilocos Norte. Idil linaksidnak, naggari niliday, tiriknak, linapunosnak, dagitilulwak, anang talimodok, tikaunggak, kitawanin ranyag amasirayak, nailibayak ngem nakaringak, naidasayak ngem bimangunak, kasaan gayam masikat, kipakapukawak, ngem sikat ti katawak. Isisima kitan tinapalabas, tiayat ngayon ka inukas, dagitilwak nagbalindan na pirlas, makunakitan, asika itimalas. Sa pulong to dahil dungo, ngayon sukat mo, ngumawanton na yamum mamalangab mo, kasaanin ngagbukar tuy puso, amang lukat panagsublit tayat mo. Agyamanak tagapot kinaulpit mo, natukod ko adalem madalipato, kit nabatok ko nalmos nga angus ko, kit limpwad ti kinatibker ko. Kunaki din na maudi, apitik tuy puso, tabinalkot na ulbod nga yat mo, narukatan panunot ko, nawaknitan nagpanaas sa lubong ko. Saanin na siya dahil di arinabak mo, demon may pakat ta kinagulib mo, tamokon anag tibalikas mo, demon mayawawan
iti dalan ko. Suray ta ti Dani wana Paulwan sa anin na siyak nga naggapo kin pagayam Victoria Digay ti Batak, Ilocos Norte. Kitad tingarod ti maysa sunata amay pakuyog ti Dani na. Nasamit na isem mo, isuti bagnos ko. Napwan ragsak, daytoy riknak, kaadam to'y danak. Ginto ko man amarsak na sudi nga ayat. Sinangaltan ngagpapan tong palbiag. Di mauma dagitoy matak amang buybuyan. Takin na taer nga awanen iti umaspi. Diyak ama uma amang nanam sam itiagin mo. Sapsapulek tanairot narakop po. Sikat ilubong ko, wow, bukon biyag ko. Sikat iliw-liwa, luwag liday, daytoy riknak. Day tatimek mo, wow,
bagnos ko. Napnon ragsak, daytoy regnak, kaadam to'y denak. Dinto kuman, amansak, nasudi nga ayan. Sinangatan, ngagpapan, tong palbiag. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuon apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumutoy biyang ta danunin dagitoy no ada kasapulan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke, like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas.
tayo, ang kanay ng ipagpagang ito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po, dagiti, ay managaya tunay nga leaders tayo dito, yung kanunan, kita Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Eric Sison, kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training nga Adan 2 minutos kalpasan ti oras nga alas 7. Kikablawan tayo ni pagayam Roxanne Mica Bradilla nariman nga buibuya ti live Facebook ti DCTV Radio Tiradpas. Mabaan ti programa sa mimingayo ginandani ti Luanja. Naimbag nga oras kin kanitom pagayam Roxanne Mica Bradilla ti Taptilar Santa Cruz Silocosor. Ingkastamutin gini pagayam Alfonso Rayray tultuloy lata tinap ng subsubaybay tinay ito yung programa sa mingayo kinandani Tilokanja. Kablawan tayo mo na ang ilisabon seleksyon in family sa Kabarwan San Emilio Ilocosora ni Maribal de si Patak Burgos Ilocosora ni Angki Malano ti Bangar La Union Lilia Dagno ti Kasilagan Banayuyo Ilocosora kinisali ko Jamat ti Santa Cruz Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Lenny Ramirez ti Madarang Salcedo Ilocosora ni Rila Marca ti Marin Salcedo Ilocosora kini Marcial Bravo ti San Tiburcio Salcedo Ilocosora. Pastamutin ka Mr. Mrs. di Armayla Garnasi Gawatin Family ti Katirman Candon City ni Mr. and Mrs. Geoffrey Lisa Gambito and family, Arling Galon and family ti Barangay Waigdaya, Candon City. Pastamot in Mercy Gabora, Ira Crisanto, Erickson Keynes, Manuela Keynes ti Barangay San Nicolas, Candon City. Pastapay kinipagayam, Florante Gramay ti Santo Tomas, Candon City, Dia Gawa ti Silgawat, Lawrence Gawa ti Barangay Katirman, Candon City. Kene Brenda Lopez Ariula ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocosora. Kikunan Alfonso Rayray, back on Idol Great Command, the Wilson Tapat Biti in family, Edgar Pinera in family, Herbacio Reclusado Kastamot Kinka, Idol Lito, from all thanks ka na. Nagkapurita kin Alfonso Rayray. Kablawan tayo pa ni Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz, Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocosora, Kastamot kin Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocosora. Pablawan tayo muna Mr. and Mrs. Abraham Abalusin family, Mr. and Mrs. Rodrigo Mariano in family, Mr. and Mrs. Irenio Antolen in family, Mr. and Mrs. Abraham Abalus Jr. in family, kingastamutin kin Mrs. Edna Escobar in family, kini Mr. Gregorio Abalos in family, ti Barangay Sabangan, Pinggan, Burgos, Ilocosora. Ablawan tayo pa ni Cesar Gakutan, Yulita Gakutan, yung Gakutan family, ni San Nicolas, Candon City. Pastautin ni Matiri Sagaboy, Dan Albert Langar, Lucila Gilgamo, Usyang Reclusado, ti Barangay Rubio, Galimuyo, Ilocosora. Pastapay kini Joper Bilaso, Joffrey Dangkikan, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosora. Kita tuwing arod ti pamalagip manipod master control.
po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung ano nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in, year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko they're like one of the top. Dan sa 10 minutos, alpasan ti oras nga alas 7. Dagiti interesado may ruwal installment na motorsiklo at tuyin ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation. Manipod kan Don branch narbakan bantay Santo Domingo, Ilocos, Abra, kiti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Ijaya na kadakayo tinaparta ka proseso kendi kalidad branded motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa iturayin nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairuwarte kap-kap ni kanyo wa motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangiruwarte motor na nudata mamuyo kayat na ti agka motor, kuyogin nyo lang umay to opisina ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation, tadati agurura ya 1,000 pesos, agon ko nati tunggal at makuyog na customer. No dati sa lulsudyo tumawag, tida ito yung cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti Via Messenger, Lito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo, karagiti na dakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, winoy bagayo nangagyo ti radyo ti radpas, karagiti kakapintas kinaisem ababalasang to opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapnoy sige na maalay umutlang ti 1,000 pesos no makairuwar ti motorsiklo ti customer. May helmet lifetime free service, 3 years self-to registration kat requirements, to valid ID ken may salang ako mikar. Don Philip Marketing Tagur-Uray karakayo. Nagitimot nakabayarin ti motorsiklo da, in kaya launin na kita original URCR ti motoryo, to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Basta mo tragedisan pa nakaala. Iti plaka ti motorsiklo da, manipod tawon 2017 nagpababa 2014, in kaya launin winoy claim sa jay opisina ti LTO District, Candon City. Ito gutyo lang nagitay Xerox copy ti original URCR ti motoryo, agraman valid ID. Kitablawan tayo roda pagayam, Jose Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Miriam Corbeto, Sansan Sumakyab, Danny Del Rosario, John Balucanag, amin nakakadwa dati Claudine Nistora, ti Barangay Bilbilay Galimuyo, Dilocosora. Pastaw ti retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Kati Passion, ni Cisalin Barangay Captain Mr. Mrs. Rubin Mamaklay tis Barangay San Roque, Santiago, Ilocosora. Pastamo tingra pagayam Bet Alcantara, Domino, Lisa Cortez, Flor de Lisa Reyes, Beatriz Basilan, Milo de la Piawen, Clarita Domingo, Tisetsu, Balansay, Kabugaw, Suyo, Ilocosora. Ablawan tayo pa daw Willie Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocosora.
Mr. and Miss Virgilio Fridelina Domingo and family, Mr. and Miss Benjamin Brenda Rante and family, Mr. and Miss Eliomar Pez Domingo and family, ti Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocos Sur. Kablawan tayo mo ni Jovelyn Gawat Salon. Adelina Bugasto ti Barangay Darapilap, Candon City. Ni Edwina Soren Besquera ti Bangga Abra. Tinitismi na ti Kaburaw, Burgos, Silocosor. Astaw ti Bobby Gorospi. Larry Ababa ti Barangay Pidpid, Santa Cruz, Silocosor. Ni Mark Antonio Gratuito. Efren Di Castro Jr. ti Barangay Villarica, Candon City. Ablawan tayo mo ni Bernardita Libaton ti Barangay Bugnay, Candon City, Janice Milachica ti Pantara, Villahermosa, Santa Cruz, Silocosor. Pastaw kin Cesar Balios and family, Divinso Inigo Senior and family, Ryan Balios and family, Talangigan si kin Candon City. Ablawan tayo pa ni Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginalina Navarrete, Laja Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan di Barangay Culayo, Bani, Pangasinan. Astang tin April Avilio, Mirio Avilio, Rodrigo Avilio, Milanio Rubangel, si Rubang di Barangay Ambed, Candon City, ni Ruli Gabaldon, Binaminandaya di Barangay Baring Kukurong, Suyo, Ilocosor. Kay ni Richard Chan, Torsadan, Suyo, Ilocosor. Ablawan tayo mo ni Barangay Captain Pedro Obuan, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, Kendoris Ramirez de Barangay, Mabilig Sigay, Ilocosor. Astamot kin Milani Kabamban Marsan, Delvin Ganadin de Barangay Tangki, San Fernando City, La Union. Astapay Karapagayam, Barangay Captain Osilito Magpali, Ricardo Sibayam, Frankel Mirol, Chopilo Baguyo, Narciso Abasa, Nestor Markin, Johnny Vicwa, si Bangar Response, Radio Group Bangar La Union. Keng kastamo ting Jason Libayne, Marilyn Ventura, ti Barangay Magallanes, Lona, La Union. Itating rupidani wana Paulwan Palabog. Nga naggapo ilpagayam, Yolindis Nurabay sa Matias, Itagat Sur Claveria, Cagayan. Nasamit ngayat, nudamdamo pailang, ragsaki wadwa di masbalan, kasagayamom sabsabong arubayan, kayarig na trusas, amin na panagkitam. Niminton agangay, niyayat kayarigan nan timasida, anay maslang nukapudpudutan na, tano bimaaw, kaslawanon sirbina, agbanag to, amay pakni kitawanon mangilala. Narnuaytan lagitim manangikulbo, ikarida ti bulan ng gayam kit palso, palabugan da ka, iti ayat namang limlimo, iti diag bayag, ray abundan day tapuso. Talagpay dagitay na paraburan, iti ayat na sinaw kong katarnawan, tanatalgod da amang sisi pamangnanam, tinasamit tadaton ni ayata kasusudyan. Suday ta ti daliw na Paulwan Palapog. Sino sila palapogan kinayat? Naimas ka nun kabarbaraan na. Nantun lumamisan,
awanan ti mangilala. Gani ulit kung nagapogin julindis nurabay sa matyas, itagat sur Claveria, Cagayan. Kita tingarod ti may sa sunata, amay pakuyog ti daniw na. Agukrad ka man sa Sa among saga, taumay kami layo ta sadya. Tasikat sabong ni namnama murmuray to'y puso unggal agsapa. Tasikat sabong ni dardarete anak kayaw puso anak pili unay. Adumet ti kunat umay mang law-law ngem pasig ngawbaw daing paay. Uray pilitek, pusok nga gaya. Yuti sa bali, ngam sikat maikari. Nagdagit mo puso ken kararwa. Agabing nulig ko, ingat kumpalya. Sabong ni Sampaga, tao may kami agrayo na sadya. Asikat sabong ni namnama murmuray to'y puso unggal agsapa. Asikat sabong ni dardarekte anang kayaw puso anapili unay. Adumet ti kunak umay mang law-law ngem pasig ngawbaw di indaing aay. Uray pilitek pusok nga kayat iti sa bali ngem sikat maikari. Nga agtagikwa puso ken kararwa akabinulig ko ingat palya. Uray pilitek, pusok na gayan. Iti sa bali, ngam sikat maikari. Nga agtagikwa, pusok ken kararwa. Akabinulit ko, ingat tumpalya. Akabinulit ko, ingat tumpalya. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Still
just for fun with you. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagkaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na in my three distrito tayo ito nagadugan ng guardian si Balbalayda, di naduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute kakto para dito kalaki victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ko ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga lagay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalok na no preservatives added kung na yay. How to cook kadaw yay. Pagmarinate, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, lagay 9 kilos, 4 days. Less than 200 rolls. Ano to ba makaison at katulungat ti unig ti pamilya ko makatulong dito bing para kanyak siya napinta sa launay. Tanalagan mo, nganin ta, kayang-kaya mo ito so umakunak ito siya. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo ito na po yun na niya. Natibig-big aramidam nga chocolate, drink, slakapen. Naimas nakirat. Dan 29 minutos, alpasan ti oras nga alas 7. Ikablawan tayo nga roda pagayam, Barangay Kagawad, Mr. Mrs. Nelson Mila Gagarin, Lolita Pascual Teresa Valdez, Mila Valdez, Marilyn Pariñas, Perlita Konjamat, Joan Konjamat, ti Barangay Langigan Sikin, Candon City. Kasta mo tintasin yan, Rondelia Group. Kasta pagaya Alejandro Colas Banwa, Cariño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang Kinireke, Bakdayan, di Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Kasta mo tin Barangay Captain Idinso Banwa, Barangay Kagawar Arcadio Gumalio, Ex-Captain Roberto Balbin, di Barangay Sibsibu, San Emilio, Ilocos. Kablaw na itong Manipod, kina Alejandro Colas Banwa, si Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Kunamot ni Brenda Lopez Ariula, naimbaga rabim ko ya, kablawam man tay gayim ko, ngagdengdengag dita, kabugbugan tagudin ni Ilocos, ni Susan Olpendo. Nagkapureta kin Brenda Lopez Ariula.
Hastang tablawan tayo ni Pagayam, Greg Lawagan, Manuel Kidaog, Ana Kidaog, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocos, ni Vin Saludo, Albert Saludo, Nixon Dacuase, Domingo Manzano, ti Barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Pagayam, Barangay Captain Alfredo Cawes, Barangay Kagawa J.J. Coeco, Geoffrey Cadorna Mendapalo, John Byron Berelio Ambabag, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocos. Hasta Agosto Legazpi, Juanito Alcantara, ti Barangay Talyawon, Tagudin, Ilocos. Ni Dionisio Dacanay, Clarita Ragos, ti Barangay Calautit, Baknutan, La Union, ni Mr. Renato Mirna Pascua, Tortiga, Baknutan, La Union. Kablawan tayo mo ni Glory Gayaw, Emily Tumupia, Anabel Camayo, Marlene Antolin, Herminia Ramos, si Barangay Carlitong, Burgos, Ilocos. Kablawan tayo pa ni Iniboy Lobendino, Emily Lobendino, ni Melchor Lobendino, Angel Lobendino, Relio Legazpi, si Barangay Gilong Dalawa, Alilom, Ilocos. Pastamutin Karapagayam, Rogelio Cortez, Ronalyn Ortiz, Jonalyn Ortiz, Ronami Ortiz, ni Durecho Ortiz, Gordeña Ortiz, si Barangay Nagsabaran sa Balawan, La Union. Hasta pa kin Roslyn Yanga, Diesel Ramos, ni Zeta Gaja Valdez, ni Arias, ni Yolanda Rosario, si Barangay Patpata, si kin Candon City. Ablawan tayo pa ni Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, Rodi Murao, Abgibi Murao, hasta mo tingin Milyoniba family, Untawi family, Musuila family, si Barangay Partong 3, Bangar, La Union. Hasta mo tingin Barangay Kagawad, Alberto Gamis, Barangay Kagawad, Jukar Parello, Barangay Secretary Nelson Manalo, hasta mo kin dagiti amin na Barangay Tanon, kin DSWBNS, si Barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo muna Mr. and Mrs. Marshall Mila Olbinado and family, Mr. and Mrs. De Gloria Olbinado and family, Mr. and Mrs. Rogelio Nora Castro and family, Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Alfredo Olbinado, Roger Olbinado, Tede Olbinado, King Edwin Olbinado, Rodi Biahe, Lodi Castro, Lubina Castro, inaamin na pamilya Olbinado, Orpiano, Ordinado ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Kablawan tayo mo na Pagayam, Delia Kidangin, Rio Kidangin, Ricarda Calagis, Roslyn Calagis, Ronaldin Dongpain, Lialing Benito ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocos. Hastang kin Edwin Suleban, Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Catarolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., in Riba, in Kilong Philip Marketing Corporation, Alaminos, Pangasinan. Kita tuwing nga rin ti pamalagay Manipod Master Control. Twelve Nations. One Go. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers' Month Celebration
in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. At dapat 20 minutos kasangwanan ti oras nga alas 8. Ikablaban tayo roda pagayam Efren de Castro Jr., Efren de Castro Sr. ti Barangay Bagani Obog, Candon City. Kikunanan to ni gratuito, uncle pa shout out bakit ko ni Leah Valdivieso, madamamang mangan. I love you bakit ko. Nagapureta kila Anthony gratuito. Di Barangay Villarica, Candon City. Hasta kin sila mi Romero, ni Carlo Romero, ni Teresa Romero, John Joseph Romero, ni Salvador Romero, Fidelina Romero, Marcos Romero, Fernando Romero,
ti Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Kablawan tayo pa ni Roslyn Garriga, Reynalyn Garcia, ni Roma Mitoquero, Edmond Gamata, ti Barnayuyo, Ilocotor. Hastang tinadila Rivera, ti Green Valley, Baguio City, ni Jolie Navarro, George Ramirez, Joanna Artiga Ramirez, Ingen Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Hastang tin Malua Baya, ti Canton City, Magda Ileo Tapato San Esteban, Ilocotor. Ili Tejada, Kinarayan, Narbacan, Ilocotor. Kini Felix Ramos, Ilauingan, Santo Domingo, Ilocotor. Kablaw da ito nagapo, kin Carlito Estranyero, ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocotor. Kastaw tablawan tayo pa na pagayam, Albert Katsu, Almasan, Pilar Rabra, ni Raymond Cadusio, Tambulugan, Narbacan, Ilocotor. Eric Paulo, ti Paua, Bigan City, kini Lester, ti Laplapog, Villavisosa, Abra. Astaw kablawan ti Badwa, pamili kin Garcia, pamili ti Lumaba, kinabapaya, Villavisosa, Abra. Kablaw dahil ito nagkapo, kin Gumintong, pamili ti Barangay ng Matikan, Santa Lucia, Ilocotor. Kablawan tayo mo na pagayam, Janus Caro Orpilla, Yanis Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan in family, Danaya Gabayan, ti Barangay Salvador Sikin, Canton City. Kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in family, Mr. and Mrs. Maribel Serrano in family, Mr. and Mrs. Gerald Quaresma in family, Mr. and Mrs. Alan Limon in family, and Mr. and Mrs. Alexander Limon Senior in family, and Gastang and George Jojo Toledo in family, in Punong Barangay, Reño Calip in family, in Amia Barangay Officer, Ulo Norte Santiago, Ilocotor. Kablaw dahil ito nagkapo, in Barangay Kagawan, Wawi Limon, Ulo Norte Santiago, Ilocotor. Kita tingar ko din ti Maudi Sunata, amay ruknoy kada kay amin na pada-pada. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpat. Kas ka man latay dalaya, nga nangalsem kaniyak. Kas aginaw biyag ko, mantay kay arigak. Nudi kan mapurus, patay pagtungpala. Ananwem tapintas mo, nga ingingumutem unay. Ingat umanay nga sa likuam, nudumteng ni patay. Agayat kaitan, takasat sa diwampay. Yan tangay at tuya, nga agtari gagay. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpat. Kas ka malatay dalayap, nga nangalsem kaniya. Kas aginaw biyag ko, mantay kay arigak. Nudi kan mapurus, patay pagtungpala. Anan wenta pintas mo, nga ingingumutem unay. At umanay nga sa ikuam, nudumteng ni patay. Agay at kaitan,
Takasat sa diwampay, iyan tangay at tuyak nga agtari gagay. Ananwenta pintas mo, nga ingingumutem unay, di met umanay nga sanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwampay, iyan tangay at tuyak nga agtari gagay, iyan tangay at tuyak nga agtari gagay. At dapat sa 10 minutos, kasangwanan ti oras ngentay ay alas 8 ngentay panagpakada. Kablawan tayo na pagayam Barangay Kagawad Mario Barit, Barangay Treasurer Angelina Abanto, Barangay Secretary Richie Guerrero, Barangay Captain Ricardo Bilog ke Barangay Nagribkan Santa Lucia, Ilocos. Hasta mo kinamor sa Libo, Lorenzo Lawagi, Ulieta Lawagi, Ronnie Alcantara ke Barangay Barakbak, Galimuyo, Ilocos. Hasta kin Jubilito Bustamante, Morenico Bustamante, Prudencio Bustamante, ke Barangay Patpata, Balawan, La Union. Ablawan tayo mo ni Apil Gabislan, Nandaya, Abilina Rocumus Magda ni Arji Abilan ke Barangay Bitong Galimuyo di Luzon. Ikastamo tinggal na pagayam Ariel Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Roel Lopre, Manilil Ison, Le Declaration, Lea Ison, Daniel Urbos ke Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Dagiti interesado mangirwarte installment na motorsiklo at tuyin ti Rose Grove Dom Philip Marketing Corporation. Manipod kan Dom Branch Narbacan, Santo Domingo, Ilocosor, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Ijaya na kada kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa ito ray nyo gayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo. Makairwarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawa ng plano, mangirwarte motor na nagdata mamuyo kayat na tiyang kamotora. Kuyugin nyo lang umay ito opisina. The Royce Club Dom Philip Marketing Corporation. Dagdati agur oraya 1,000 pesos. Agon ko natin tunggal at makuyog na akos tumara. Nordati sa Lutudyo tumawag tinay ito yung cellphone number 0927-6952-099. Mino kumuntak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ito bumisita kayo. Karagiti na nakama ito branch office ng Philip Marketing Corporation. Masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winay Bagayo ng Agyo Tiradyo Tiradpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, kinaisim mababalasang sa opisina Tilon Philip Marketing Corporation, tapnin sigila maala yung mutlang di 1,000 pesos no makailuwarte motorsiklo di customer. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, iti requirements to valid ID, ken may salang ako may kara. Don Philip Marketing Tagururay, kara kayo. Dagiti mo nakabaylon di motorsiklo da, yung kaya launin dagitay. Original URCR ti motoryo, sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo't kalagitisan pa nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, yung kaya launin Manipod tawon 2017 nagpabaga 2014
in kaya launin dagitay. Wino iklim sa dia opisina del Tio District Candon City. Ito ko tulang ni tay Xerox copy turdigal luar CR Timotorio Agraman Valid ID. Alawin papagayam nila agsipod tunaybos manin ti oras tayo tilayto ya programa sa miwingayo kinandani tilukanja kitinton manin malum no Lunes. Padaanan yung tumanin isasangbay sa madaydayaw wapag nyo. Alawin papagayam nila ibatinin tinaimbag nga oras ken rabiwamin na pada-pada. Itinagan ti Master Control Nenji Ruel Laranang Astamo tintitibi sa ITPN Channel 13 ni Jo Marie Abab. Ken to'y pagayam yu Manong Lito Alcantara. Dito'y I love you babayon. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.